karena ini bukan filsafat, ini kenyataan hidup sudah. Suka kada suka kita tetap kembali kepada nang mendengar itu juga. Lalu siapa nang mendengar? Allah namanya. Nabi Muhammad mengarani nang mendengar tuh Allah. Nabi Muhammad mengarani nang melihat tuh Muhammad. Nabi Muhammad mengarani nang ilmu itu, nang tahu itu siapa? Rasul. Laqad ja'akum rasulun. Nah itulah Rasul. Jangan sampai kita putus itisolon Rasul, ujar guru sekumpul kayak Pak. Jangan sampai putus itisolon. Jangan sampai kita putus dengan nang tahu. Jadi nang tahu itu harap gue pendar dalam diri. Ayat Quran. Dari mana aja main Quran? Oh, dari guru. Guru dari mana? Dari gurunya. Dari mana? Dari para sahabat. Para sahabat dari mana? Dari Nabi. Nabi dari mana? Dari Jibril. Jibril dari mana? Dari Allah. Allah dari mana? Mandak lo di situ. Pasti mandak orang. Lalu Allah nih dari mana? Allah itu kan sebutan. Bujurkah yang mendengar, yang melihat itu sendirinya, si ilmu itu benarkah sendirinya? Di sini pembuktian kebenarannya harus sampai ke sini. Karena ya Muhammad, aku menjahirkan engkau dengan kesendirian. Artinya ilmu itu harus jahir kesendirian tanpa ada jiwa empat campur. Nah, dalam artian kita nih hidup pasti lawan jiwa. Telah datang pada manusia itu suatu masa dari waktu yang bukan sesuatu yang merupakan belum dapat disebut. Nah, telah datang berarti telah ada nih. Berarti yang diceritakannya itu siapa? Nang mendengar. Nang mendengar. Nah, nang mendengar ini kayak apalah? Kalau ulun memandangkan itu ketiadaan bujur tuh. Jadi lalu orang pasti bertakwa ketiadaannya apa aja ya? Nah, itu bang. Gila. Ya. Mesti takutnya ketiadaannya apa? Ya itu nah. Nah sekarang gitu yang ngaran ketiadaan ini, bila seseorang tuh menyebut kawa memadahkan ketiadaan, berarti ketiadaannya ada. Nah sedangkan yang disebut orang ada itu adalah sebagai penyata dari sebuah ketiadaan tuh. Lalu nang bujur-bujur ketiadaan atau bujur-bujur nang bahasa kita tuh sebenar-benar nang mendengar. Benar-benar nang mendengar. Nang mendengar ini di kita tuh lain batin. Iya. Lain jiwa jahir. Nah, ya. Tapi dia yang madakan batin, dia madakan jahir. Itu. Dengan segala sifat kesempurnaannya. Ya kan gitu lah. Nah lalu si ketiadaan ini, awal bermula si ketiadaan ini adalah suatu keadaan diri. Jadi siapa yang berada di ketiadaan ini pulang? Kan di situ kita cari nih. Lalu kan, nah kenapa jadi ada Rasul, ada Nabi, sampai kepada kita kawa bercerita tentang nang mendengar, kata lainnya ya ketiadaan. Kenapa jadi bisa gitu? Dikarenakan di dalam ketiadaan itu yang jahir kepada Rasul, kepada Nabi, kepada para alim ulama termasuk kita ini sama aja sumbernya, sama nih sumbernya, yaitu ilmu. Nang tahu ilmu tuh itu belum ada pengetahuan lagi, karena dengan mendengar lalu gugur ke pengetahuan, gugur pengetahuannya lah. Nah di situ, tapi ini sudah berbatang tubuh, ini cerita yang belum
belum ada sesuatunya. Nah, kan awal kita bukan sesuatu yang belum dapat disebut, dan kembali pun kita harus ke situ. Bukan sesuatu yang belum dapat disebut. Kalau bahasa tuh laisa kamislihi sayun. Asalnya laisa kamislihi sayun. Kembali harus laisa kamislihi. Gitu ya lah. Nah lalu Junda gini, kita nih kenyataan nang laisa. Ya. Tetapi nang mana laisanya? Nah, cari ingo juga hasil daripada laisa. Nang kita bicarakan ini hasil daripada nang laisa. Nah, lalu ada dalilnya bulan barang sudah sedia nang telah datang lakat jakom. Nah itu juga bukti. Lakat jakom telah datang pada dirimu itu seorang rasul. Lalu yang mana rasul? Ya. Lalu kan Rasul ini kita tuh yang ya kalau bahasa tuh yang di dalam perbendaharaan yang tersembunyi itu Rasul. Nah berarti inya berada pada ketiadaan, artinya berada pada nang mendengar, berada juga ia pada nang melihat. Tuh Pak. Artinya berada pada ketiadaan dan berada kepada yang terang. Jadi kan orang kada paham biar nang melihat tuh ya terang. Dulu mencari bahasa nang kira-kira orang tuh jangan kesifat bukanya. Nah sekarang dulu siapa itu orang itu juga terdapat dulu ilmu nang ada di wadah pian itu nang tahu itu tapi nya belum mengetahui apa-apa lagi. Nah itu ilmu, nah itu yang buling di mana aja situ ada bobahnya. Tapi nya di nang mendengar ada, di nang melihat ada. Nah lalu ketika inya tuh berada pada kesendirian nang ilmu ini si ilmu ini nang tahu sendirinya itu di dalam kekidaman, kebakaan, di dalam kebakaan, kekidaman, di dalam kekodiman, itunya bernama. Kalau kita sudah berkisah di sini lalu nang mendengar dulu. Waktu di sana tuh kada bengaran. Kalau sudah di sini depan bermuntung paksa dikisahkan. Karena ada kisah. Karena kalau berkisah keadaan dirinya semasa dalam kesendirian, belum ada nama, belum ada sifat, belum ada perbuatannya. Julun di situ tuh inya kawa berkisah lantaran sudah nang kayak ini kita kecungkungan nih. Semasa masih di sana ada kau berkisah. Ini belum menyata lagi. Nah, lalu menamakan dirinya nang mendengar kedudukan itu kedudukan yang namanya kada ada nama, kada ada sifat, kada ada perbuatan, itu ada wadah kita julun di mana nang mendengar. Lalu tarik pulang ke dalam nang mendengar itu siapa sebenarnya? Ilmu. Lalu ilmu itu siapa nang sebenarnya? Lalu si ilmu ini dengan sendirinya nampak terang. Ibarat ulun kan serongan ibaratnya di sana. Siapalah aku nih? Kosong kereda bapak, tubuh kereda, mata kereda, hidung kereda. Artinya kan ulun tahu ada diri nih. Tapi ulun nampak melihat. Kosong kereda bapak. Berarti aku sendirinya. Lalu muncullah otomatis itu secara tiba-tiba itu dengan kudratnya si ilmu ini luar biasa sebenarnya. Itu ilmu yang sendiri, tapi ketika sudah di tubuh, sudah berbatang tubuh, lalu inya jadi nurani, jadi akal pertama, jadi pikir, jadi hati, jadi rasa, lalu berjiwa orang tuh. Sebenarnya kayak itu kedudukannya tuh. Jadi ada jiwa yang bertakun, apakah jiwa itu kenyataan Allah Ta'ala? Lain ulun. Karena jiwa itu masih sesuatu jiwa itu dulu itu baru datang, baru hadir setelah manusia ini jadi bayi. Mana duluan dulu awak bayi. Jadi bayi itu belum ada akal, belum ada pikir, belum ada hati. Makanya disebut suci, bayi suci masih.
Karena manusia ini yang gugur di dalam dosa ini Betul, ketika ada. inya ada berpikiran, berakal, berhati, Makanya sampai berasa. balik orang akal. Ya itu mulai sempurna dah. Iya. Macam-macam itu. Belum akil baliknya ada dapat dosa lagi kan, gitu orang bahari itu kan. Lalu di dalam nang melihat pun ada ilmu. Nah, setelah ilmu itu ada pada diri kita gitu nah. Waktu kita memandang kayak ini kan tahu kita Iya. ada gelas, ada ini, ada itu. Nah, lalu mengenal. Itu pulang mendengar suara baik, buruk, indah. Lalu kita tahu, lalu kita mengenal. Oh, ada diri. Ada diri. Nah, setelah itu lalu jiwanya muncul baru. Nah, masalahnya nih membulikahkan supaya jangan jiwa ini sudah muncul, supaya jiwa ini jangan bahasa kita tuh jangan umpat campur ilmu ini, biarkan ilmu ini los sampai ke sini nah. Karena ini nih pembuktian alastu birabbikum kalau bala syahidananya di sini. Sini. Di sini. Kalau bala syahidananya ini di sini. Bujurkah yang mendengar, yang melihat itu sendirinya, si ilmu itu benarkah sendirinya? Di sini pembuktiannya. Kebenarannya harus sampai ke sini. Karena ya Muhammad, aku menjahirkan engkau dengan kesendirian. Artinya ilmu itu harus jahir kesendirian tanpa ada jiwa umpat campur. Nah, dalam artian kita nih hidup pasti lawan jiwa. Iyalah. Lawan jiwa kita nih. Bergerak lawan jiwa, berpikir lawan jiwa. Lalu kayak apa caranya membuangnya itu? Ada kawa dibuangi, tapi diheningkan, ditenangkan jiwa nih. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadihi wadkhuli jannata. Yang berhak nyata di sini, yang berhak nyata di sini itu adalah jiwa yang hening, berubah kalau sudah jiwa itu hening menjadi nyawa, ya kan, di dalam diri kita namanya nurani. Lalu ketika nurani itu nyata sampai ke sini, jiwanya sudah hening benar sampai ke sini, lalu beruh orang tuh kawa disebut ruh. Maka yang dikatakan ruh ini ada di dalam, ada di luar, tapi nyata. Jadi orang tuh ada lagi berbatang tubuh tapi sudah beruh. Saking ranainya pulangnya, lalu ilmu nang nampak. Saking ranainya pulang, udah nyep ini. Sempurna dah. Laisa kamitslihi syai'un. Kembali kepada yang bukan sesuatu ya. Bila jiwanya yang mesra ke sini, jangan harap pasti orang tuh dihancur. Ini kembali ke tanah, ke api, ke angin, ke air. Jadi tengkorak, jiwanya melayang-layang, ilmu kembali ke hadrat daripada nang mendengar. Asalnya anak mendengar. Nah, di sini kesalahan orangnya. Karena ini bukan filsafat, ini kenyataan hidup sudah. Suka kada suka kita tetap kembali kepada nang mendengar ke jiwa. Lalu siapa nang mendengar? Allah namanya. Nabi Muhammad mengarani nang mendengar tuh Allah. Nabi Muhammad mengarani nang melihat tuh Muhammad. Nabi Muhammad mengarani nang ilmu itu, nang tahu itu siapa? Rasul. Laqad ja'akum rasulun. Nah itulah Rasul. Jangan sampai kita putus itisolon Rasul, ujar guru sekumpul kayak Pak. Jangan sampai putus itisolon. Jangan sampai kita putus dengan nang tahu. Jadi nang tahu tuh harap bener dalam diri. Bener, jangan nggak ada baik, nah itu pasti benernya. Nah itu kalam Rasul namanya, itu guru mursyid
murusid murabi murusid. Lalu ada nang betakun nang ketiadaan sebenarnya tuh nang mana, nang tertinggal di guring tuh nang mana. Kan guring habis, mendengar hilang, melihat hilang, lalu nang tertinggal nang mana. Ini nanya, ini tertinggal ya. Tapi bila ulun menunjuk ini sebenarnya kada boleh ditunjuk ulun. Ulun kada boleh menunjuk ini, cuma mau kada mau ulun harus menyesatkan ulun dulu madaharan. Sebab apabila kada ini, tapi ini kalau orang sudah kedudukannya di nang mendengar nang melihat sampai turun ke ilmu, sampai jahir ke sini bujul-bujul dari ujung aku meliputi segala liku, matan hujung rambut ke hujung kuku. Itu kada lagi disebut awak tubuh nih, kada lagi nyaman mencari roh Allah. Wa yas'alunaka an ruh kulli ruh min amri rabbi, yang tertinggi wa maut itu minal ilmi. Minal ilmi ila qilla. Nah, ilmi lah ilmu. Ini nah, si ilmu itu nang bujur-bujur mesra ke sini. Kada ada lagi. Jadi lalu nang melihat nang mendengarnya bang di mana? Bila ilmu tuh ada, nang mendengar nang melihat tuh ada. Otomatis ya. Nang 3 biji nih, kenapa dia papai? Aku, kami, dia itu pada kawan. Sudah pada berbisa bertiga itu. Lalu esanya di mana? Itu pulang pertanyaan. Ini lagi. Di situ. Sampai ulun berdiri. Ini lagi. Pian ulun bilanya ulun nih berpikiran, maka gagal ulun. Gagal ilmu ini naik ke sini. Nang mesra sini. Bila ulun berpikiran, bila ulun was-was, bila ulun khawatir, bila ulun gerunuman, bila ulun lagi pusing, gagal ilmu itu sudah. Berarti pembenaran innahu wasamiul basir itu gagal di sini dulu. Jadi amaliyah kita itu jalan dulu hari-hari membenarkan innahu wasamiul basir itu nampak di sini. Sampai nampak ulun, sampai bersinar ulun, nangaran nurun ala nurin cahaya dari situ di sini. Sama lah jualan ajaran bubuhan siapa? Lain nang Jamri Kapir. Udah lah, jauhan bagiannya. Karena kan amannya di Guru Usup kan ada bukaan sampai ke sini. Ada. Nah, Jamri Kapir siapa lagi? Anu kah? Nang orang menembak ke sini langsung. Iya. Sama aja loh. Cuma ada perbedaan loh. Bedanya di mana? Perbedaannya kalau buhannya tuh dulu jiwanya masih ada, jiwanya masih berikit di sini. Nah kalau di inahu jiwanya kada berikit lagi, jiwanya sudah pulang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah engkau. Nah artinya orang sudah kembali si jiwa itu, yang nampak tuh si ilmu nampak kepada di sini, lalu bisa dikatakan orang tuh beruh. Selama orang tuh berjiwa kada bisa ruh. Makanya kan belum pandai biasanya kada semuanya manusia ini memiliki ruh, kada semua beruh, terkecuali orang yang bisa mengheningkan jiwanya. Bila jiwanya tuh hening itu berubah, jiwa itu bernama nyawa, disebut nurani. Nah disitulah ilmu dulu terjadi. Ketika ia sudah kereda was-was, kereda benci, kereda sangkal, kereda mahar nang kayak di Madinah tuh dulu. Sampai ke sini lah pasti ramai dulu. Baru orang itu dikatakan beruh. Maka dulu yang disebut ruh jangan jauh-jauh mencari, jangan di dalam, jangan di luar. Ini ada tempat ya. Ini lagi. Nah, lalu setelah sampai di sini kayak apa lagi? Jaga baik-baik, bersihkan dirinya. Itu aja lagi. Sampai akhir hayat. Karena yang namanya innahu itu tetap ada, tetap nyata. Jadi pian misalnya lah. Mun kereda ini panggil adalah innahu itu ya. Kan ada pertanyaan gitu kalau amun kereda ini
kira-kira innahu itu adalah ada, Jangan. tapi kereda cerita tak? Ini belum menyata. Tapi kereda cerita. Tapi ingat, yang boleh bercerita innahu yang benar ketika ini sudah bergelar ruh atau bergelar Ahmad. Ahmad. Jadi dikira orang Ahmad itu di dalam, pada Ahmad ini. Makanya mimba dismuhu ismu Ahmad. Ahmad kalau yang keluar timbul Nabi Muhammad di Madinah. Kenapa jadi ismu Ahmad? Yang dimaksud itu Ahmad yang sudah nyata. Nah, lalu dingarani Muhammad ibni Abdullah. Nang kisah di Quran tuh orang mengartiakan Muhammad ini nang Ahmad tuh di batin ya, Muhammad di jahir, padahal sama-sama nyata nampak. Jadi kita kada ketilik lagi keluar ke diri kita aja langsung. Kalaunya ampun Jamri guru Jamri itu filsafat seberataan. Coba ini nangaran Allah tuh nang ada nih Pak. Jadi apa? Jadi ibaratnya nang kayak paring jadi Pak, jadi luka, jadi ini, jadi ini. Ya, apa berantai kan. Nah, ya kalau itu filsafat. Contoh tripek diandak di dinding jadi dinding, sama tripek gue diandak jadi plafon, bangaran diandak jadi lemari, macam-macam kan. Nah, itu filsafat. Nah itu kalau membedakan filsafat. Tapi kalau ini apa yang diandak jalannya innahu wasamiul basir, awalnya itu memang sudah ada, sudah sedia. Ketika ini sudah jahil berbatang tubuh sebagai seorang bayi, ketika sudah berumur ada jiwa otomatis. Nah otomatis dikehendaki kan manusia ini ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Nah dikehendaki jiwanya ini harus kembalinya fitrah, bebulik ke asal si ilmu tadi itu lah. Nah lantaran disuruh bebulik supaya kawah innalillah, ini harus bujur-bujur hening jiwanya tuh. Kira sampai ke sini singkira pembenaran alastu birabbikum tuh sampai ke sini nah, dari ujung sini sampai ke sini. Jadi kada ujar orang, ujar diri kita sendiri. Jadi kalau sudah pikiran sudah mulai ranai, akal tapi banyak bunyi, hati tapi gurunuman, rasa kada hendak ini itu. Nah itu baru muncul kalam ilmu. Itulah bermula orang tuh menapaki kalam qadim sampai ke sini. Ketika orang tuh sudah sampai gitu, itu al-haq dah bengaran sempurna, kada berbunyi lagi, kada bersambatan lagi, karena Allah Ta'ala tuh kalau makanya kayak asri itulah Allah ku taguk sudah ya, Muhammad ku taguk ya, Rasul ku taguk ya, bujurlah dulu. Makanya kan ada dulu mengijai bin Abu Bandar, aku wani lah menaguk Allah Ta'ala ya. Dulu jangan kan ulun taguk dulu, sudah lenyap di sini nggak dulu? Sudah lenyap di sini nah. Lenyapnya kemana? Dinang mendengar. Lenyapnya di mana? Dinang melihat. Lenyapnya di mana? Dinang tahu di mana? Di wadah ulun dulu. Maka nengaran Allah Ta'ala Muhammad dan Rasul bersembunyi sudah di sini menjadi rahasia diri. Sudah bahasa telah datang. Tapi bilanya ulun berpendar nang kini mun orang kada paham jingkar. Oh, jasa buku. Padahal jalannya ya kayak tadi. Amunnya sanggup di situ. Kebanyakan orang mundur karena menangani jiwanya. Jiwa ini yang berat pian. Ulun gini jumpalitan dua mah jiwa hendak hujan. Hujan. Nang melihat sudah menampilkan. Udah apalagi kan udah lagi sama hujannya. Aduh. Jalani amun kira kawa betaduh amunnya hendak lakas ayo akun basah jalan nih kurus gerun jalan terus. Nah itulah Muhammad lakunya nyamannya hidup bakar bapak ya Muhammad juana ya kan jahai hujan kan ke sisi aja mana malah bisa sambar petir mengaku Muhammad, padahal nang mengaku Muhammad tuh jiwa nang bisa mengaku Allah, bisa mengaku Muhammad, mengaku Rasul, mengaku Tuhan itu sebenarnya jiwa kita. Sedangkan ilmu kada pernah mengakuinya. Ranai banget. Kan ilmu untuk tahu apa aja udah kita loh.
segala-galanya tahu, nang melihat, Ya. tahunya, nang mendengar, tahu, nang tahunya tahunya. Iya. Lalu ilmu itu siapa? Nang ini nah. Ya jurun ada ulun penderan lawan siapa yang jas jurun misalnya nih ayat Quran. Dari mana aja main Quran? Oh, dari guru. Guru dari mana? Dari gurunya. Dari mana? Dari para sahabat. Para sahabat dari mana? Dari Nabi. Nabi dari mana? Dari Jibril. Jibril dari mana? Dari Allah. Allah dari mana ya? Mandak lo di situ. Pasti mandak orang. Lalu Allah nih dari mana? Allah itu kan sebutan. Iya. Lalu siapa yang bisa menyebut tuh ada ilmu itu? Ilmu. Lalu ilmu siapa? Itulah yang melihat, yang mendengar. Nah, bulik pulang lah. Itu Bang. Batakun pulang orang nang mana? Apa orang nang mendengar ketiadaan? Ilmu itu ada di ketiadaan. Nang melihat apa? Nang terang. Tunang. Lalu nangaran ketiadaan dan terang itu adalah sebuah keberadaan, sebuah keadaan aja. Lalu nang asli wujudnya itu iya si ilmu itu. Nah, si ilmu itu di dalam ilmu itu ya diam nang ranai bana di diri kita tuh. Bila itu dapat itu al-haq. Nah, ketika kalian berpikiran nang ranai itu sebenarnya padahal aduh yang sebenarnya nang bujur-bujur ranai itu ini dah kada yang lain berbunyi beratan, hati berbunyi, akal berbunyi, pikir berbunyi, hati berbunyi. Nah, lalu nang ini memancar inya ke mata, melihat kita, memancar ke telinga mendengar, berpender di hati, lalu ada rasa ini. Kenapa jadi ulun padahan ini? Awal ulun tarik, mundur ulun ke bayi dia, mundur balus. Ini bila dapat ilmu orang ini mau lenyap pulang tuh, belenyap balus, tak beli ke bayi. Bila ulun beli ke bayi ini, beli ulun ke parut mama. Iya, harus masuk dulu. Beli ulun ke parut mama. Ketika ulun pertama halus segumpal darah. Ketika ulun halus segumpal darah, bebulik ulun ke surga bapak. Bebulik ke surga bapak. Tak kosong. Kada apa-apa. Nah, itu nang melihat asli itu. Nang asal gini nah. Kan kada filsafat ini kada jadi menjadi. Bebulik tuk. Hilang kada lain lenyap kada apa-apa. Itu nang mendengar. Gulik akan pulang jadi mimi sekalinya. Bukan yang di anak di tempat ini di anak ya tak. Ini memang kayak itu. Jadi apabila kita bisa membulikakan lawan sesuai lawan ilmu pengetahuan, kalau masuk logika, kalau dilogikakan, karena di dalam fisika kuantum nyaman banget ulun sudah aku ini menjelaskan dengan orang. Kenapa? Fisika kuantum itu setelah diteliti, di-scan, lalu di wadah kita nih, di scan-nya ada partikel, paling terkecil partikel itu ada atom. Nah, di dalam atom ini ada neutron, proton, elektron. Nah, di dalam neutron, proton itu ada kosong. Lalu di tengah kosong itu ada halus. Oh, ini nang melihat dulu. Oh, ini ketiadaan dulu nang terang nih. Oh, ini yang mendengar, yang melihat. Sedangkan elektron itu adalah yang tahu, yang berada pada nang mendengar, nang melihat itu juga. Jadi kita ini selalu berada di melihat, di mendengar, di ketiadaan dan keberadaan. Satu kesatuan. Kada kawa dipisah. Jadi siapa yang tunggalnya, yang Ana Ahmad, ya Nabi Muhammad gitulah. Ana Ahmad Bilal Mim. Ya. Ana Ahmad Bilal Mim. Iyalah. Ahad wa. Ya Ahad. Ana Ahmad
Kan Tanpa Nabi Muhammad mengaku ana Ahmad Bilal Mim ya. Makanya kan kul huwallahu ahad. Katakan Allah itu ahad. Artinya siapa ahad tadi? Kalau boleh kayak guru awam kita kasih. Kan sudah tadi itu kan nang langsung Ahmadnya di sini lah dah. Nah. Ana Ahmad Bilal Mim. Artinya kan yang Bilal Mim keren ahad dah, ahad. Bila sudah ahad itu jangan ada lagi sambatan Allah, Muhammad, Rasul. Tapi satu ada syarat tertentu. Oh, ini kan awam orang tuh masih penyanyitan lain, mun masih apa was-was masih ada. Tapi orang tuh pandai benar tenang benar di paribahasa disambat orang tuh. Ranai, ada lagi dendam, nah itu udah sangat. Nang kayak di Madinah itu persis benar. Nah, ketika itu tuh orang itu itulah Muhammad Rasul nang nama waktu kita melihat dah Rasulnya tapi melihat kan ada orang di sini nah wah ma'akum aidaman nang mandangan nang lihat ada kalau nyata sebut ini tunggal sudah ahadnya makanya si Bilal tuh gini ahad padahalnya merasa sakit panas, wah, ngeri mana tuh anunya, kita itu apakah hebatnya, itu bang, kada goyah, itibar, goyah awak nih, itibar kepada si Bilal dari ya Allah, artinya ahad sudah, yang kita waktu guring itu nampak, jadi jangan sampai bila meninggal boleh orang memandahkan waktu kita kayak ini waktu bujur ini mayat jangan sampai jadi mayat Ahmad lalu kemana kita jiwa kita sudah nafsi sudah lenyap sudah mutkan balanta mutkan sudah lenyap jadi mana rohnya di sini amun ini kada beruh hancur amun ini beruh kan sudah bulik yang nunggu sakat tadi balas bayi kesul apa tep tosong penyap habis bulik pulang hidup orang tuh karena nang melihat itu yang memperjalankan si ilmu tuh pulang subhanalladzi asra bi abdihi lailan di sana karena jadi lihat orang lagi bang karena nang melihat ini yang jadi bahasanya gini waktu kita meninggal tuh si ilmu atau diri kita segala kita ini diselimuti nang ini nang melihat ini ada kau dilihat orang nang ini aja kada kawa di apa-apakan nafas gitu kan kadang ini nyata warna nah bukti itu nanti ibarat kita sudah distempel sampai ke makam situ kita kayak ini malah ini tiba-tiba kan ini hilang mereka melihat tuh jadinya ada tapi sedikit cepat ada tuh nah ya ada sistem orang itu secepat kilatnya lah secepat ada kita pokoknya ini sudah lagi beratan habis kosong semata nah itu berarti itu sudah di situ dan itu sudah stempel nah itu lagi yang dicapai insya Allah pasti dapat asal bujur di nahuninya nah makanya ulun ini sekali nyampun orang ulun sudah jalani hidup nih makanya kan guru Sombol tuh pembuktian kan sih nah kaca di cermin kan sampai wujud sih nggak ada lagi coba membuktikan waktu amun masih wujudnya masih sesuatu yang sedangkan aku bukan sesuatu nah itu bang itu bang makanya bilangnya mahalawat melihat si Amlet si lain lagi langsung dilihat tahu itu sesuatu masih nyawahin ngelihat tuh itu kok daan mau kepala kena mendengar suara jauh-jauh dengar tuh kada lagi ya Allah kayak apalah heningnya luar biasa benar dia
saking hening tuh lenyap langsung kita nih. Ya disitulah keabadian. Tapi itu datangnya second 2 second karena kawan ini tiba-tiba ya, tiba-tiba amun kita handaki kayaknya ibarat ini berhandak membulik ke sana rasa kada ada mungkin karena kamu itu handak di sana karena kalau diseter-seter itu nang melihat nang ngerti juga. Makanya dia jangan lapas pada innahu ini karena innahu kalau belum bahasakan nangaran innahu tuh inti ini nah inti jat ini apa dia bahasanya tuh alahan pada cat lagi dah pokoknya apa ya bahasanya sekira orang ya gitu tuh bahasa tuh induknya ini asalnya ini ya apalagi dah. Jadi datang kita ke dunia dengan tubuh bulik pun harus tubuh karena yang awal datang itu ada roh dilihat orang bayi padahal bulik itu harus ruh. Jadi kan kau jangan cari ruh, inilah ruh tapi jiwanya sudah tunduk. Mun jiwanya masih mahayabang kada berruh orang tuh tetap ini jasad. Makanya hancurkan apa aja hancurkan jasad menjadi hatinya. Nah itu kan sudah jiwa itu yang harus dihancurkan. Hancurkan hati menjadi ruh, ya kan? Nah ruh menjadi ruh, ya kan? Ruh menjadi nur. Ya nang melihat maksudnya tuh anak ya ila anak nang mendengar. Nah jadi boleh kan pulang sekiranya nang mendengar nang melihat itu nampak dan ada cerita dan kebenarannya nyampak di sini. Ini harus ada sebab ambil semesta lawan ini kita nih kededak apa cara mengisahkannya. Jadi nang dikuati ini kalau ulun lah nang dikuati pada diri ini ya nang mendengar nang melihat nang di dalamnya ilmu itu karena ilmu itu penyaksinya syahada karena gini la ilaha illallah pada nang mendengar Muhammad Rasulullah pada nang melihat sedangkan asyhadunya itu di ilmu. Nah lalu kita ada pengetahuan tahu ilmu, tahu tuh bagus, ini kada, ini bungas. Nah sedangkan Adam temakan ilmu pengetahuan lalu disebut memakan buah huldinya lalu menjadi yang adanya. Lalu kehendak siapa itu? Kehendak ilmu itu juga ada kehendak yang lain. Cuma mampukah manusia ini membulikakan ke fitrah awalnya, yaitu kerida apa tadi? Sanggupkah dulu itu? Bilanya sanggup, selamatnya Islam ngarannya. Lalu disebut orang tuh beragama Islam. Makanya awaludin ma'rifatullah. Iyalah. Nah makanya bila lepas pada inahune kereda gitu ilmunya walaupun inya menapakmu ini ya tidak tahu ditapaknya juga ayo jabarakan mana asalnya mana tak bagian itu hasil langsung usai asalnya mana samwati itu asalnya mana biar nyobakan ini Nur Muhammad ya Nur Muhammad harus nyawa ujar siapa tuh sama kan dan katanya tahu sampai orang jawab lagi tuh bang tidak ada jawaban lagi takang itu ayo wanita lagi kengin